Keluar. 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 Kayak kau kesian. Hah? Keluar, keluar. So, hi. It's me again. Kejap. It's me again. So, sorry lah kusut ke apa sebab saya mau pakai saya punya ni sunscreen apa semua sebab saya mau pergi sibak kejap lagi. So, sejak pakai. Sementara saya pakai tu, saya tidak kawan mau bercerita. And I think saya just talk to the camera. Dan apa yang saya mau cerita ni basically about saya punya pengalaman masa kena COVID hari tu. So, macam benda ni maybe akan jadi satu memori yang akan saya ingat. So, mana tahu nanti satu hari nanti saya lupa sudah saya pernah kena COVID. And then saya lupa sudah macam mana perasaan dia. So, saya boleh tengok balik video ni untuk saya ingat balik kan. Wait So, saya sudah cuci muka apa semua lah. Okay. Basically, saya kena COVID masa awal tahun 2021. So, lebih kurang dalam bulan 3 begitu. Saya dengan family saya kena COVID. So, basically, ramai kawan-kawan saya yang tanya lah dari mana dapat and everything. Dapat dari mana, macam mana boleh kena. So, untuk dipendekkan cerita, mau tidak mau, kalau Allah sudah bilang kena, so kau kenalah satu penyakit tu, faham kah? Macam mana pun kau jaga something ataupun kan macam mana kita jaga SOP apa semua, kita jaga itu, kita jaga ini, jaga pemakanan, jaga ini, jaga jarak, jaga semua. Tapi kalau sudah ditakdirkan untuk kau kena COVID, then kau kena. Kita kena redo lah apa yang Allah bagi sama kita. So, anggap itu satu ujian. Tapi secara jujurnya, masa awal-awal saya tahu saya kena positif tu, geram ada, marah ada, sedih lah yang paling banyak. Tapi bila saya fikirkan balik, betul lah orang cakap macam benda tu adalah satu hikmah ataupun satu ujian yang Allah mau bagi sama kau untuk tingkatkan lagi kau punya keimanan, kan? Alright, so macam mana kami dapat tahu yang kami ada kontak rapat tu kan? Terkejut lah bahkan juga. So macam masa tu supposed to be yang ada kontak rapat tu one of my family member di rumah nenek saya lah. Rumah saya dengan rumah nenek saya ni berdekat saja 10 langkah pun kau memang sampai sudah. So untuk dijadikan cerita, sebenarnya kami ni tidak dipanggil untuk di swab test, tapi untuk langkah berjaga-jaga, since kami ada ni special kit, jadi kami ambil macam caution punya langkah untuk kami pergi buat juga swab test, walaupun sebenarnya kami tidak dipanggil ataupun tidak perlu pun sebenarnya. Jadi kami just pergi tawarkan diri untuk buat swab test. Masa tu saya macam berdebar sebab kan kita tengok ramai video orang yang kena swab test kan, macam sakit, tidak tahu apa rasa kena jolok di hidung kan. Masa tu swab test hari Selasa kalau saya tidak silap, PCR punya test. And then saya tidak tahulah di tempat lain, tapi tempat kami ni dia ambil masa dalam 4 hari baru kami tahu result kami masa tu. Kau bayang perasaan dari hari Selasa tu lepas kau kena swab tu, kau punya perasaan macam kau tengah tunggu result SPM, tengah tunggu result exam DU, begitulah rasa dia. Masa tu mental kau semua macam kau kena prepare everything, macam anything happen kau kena ready je lah, begitu bah masa tu. So ada lagi satu, sepanjang kami kena quarantine kan, lepas kena swab kena pakai gelang and kena start quarantine kan diri. So sepanjang kami kena quarantine tu, setiap pagi lepas subuh begitu, kami satu family akan berjemur di luar untuk dapat vitamin A ke vitamin D, saya lupa. Lepas tu itulah, berjemur setiap pagi kami berjemur untuk dapatkan vitamin tu daripada matahari kan. Lepas tu ada lagi satu cara, setiap pagi saya akan bangun and then saya akan ambil garam letak di lidah, sebab kan orang bilang COVID ni hilang dari rasa lah, hilang dari bau pula kan. Okay, konon macam ada rasa lagi, so saya tidak sakit lah begitu bang. Tapi masa hari yang mau dapat result sudah, yang hari Jumaat tu kami dapat result. Hari tu saya jujur sama kamu, saya mandi, saya tidak bau sabun langsung. Tapi masa tu saya lost, faham kah? Saya mandi, saya tidak hidu langsung sabun. Tapi bila saya tarik macam gitu-gitu tarik ingus takut saya sesema kan. Saya tidak ingus, tidak apa semua. Jadi saya macam Allah Akbar.
Saya berfikir dulu lah, tapi saya diam saja masa tu. Keluar dari tandas tu, saya cepat-cepat terasa garam. Oh, ada lagi rasa. So, oh, tidak benih, saya bilang begitulah. Kali kami dapat result dalam hari Jumaat tu. Lepas solat Jumaat dalam jam 2, jam 3 macam tu lah kami dapat result. Yang kami semua positif. The whole family positif. Keluarga nenek saya, keluarga kami semua positif. Kau tahu perasaan saya masa tu macam yang saya tidak tahu apa saya fikir. Saya terus nangis. Saya nangis yang nangis yang memang teruk nangis gitu. Saya macam terkejut, marah pun ada. And then saya dapat call dari aunty saya di Sarawak. And then dia call saya, dia kasih tenang saya, tapi at the same time dia nangis juga. Okay lah, saya faham lah dia pun sedih kan. Lagi-lagi dia sedih sebab adik saya yang special pun positif. Okay, this one saya tidak tahu pun yang kalau kau kena angkat pergi PKRC tidak perlu bawa apa-apa. I mean macam kau just perlu bawa bahan mandi kau and then pakaian dalam itu saja. Kami manalah kami tahu kan. So kami packing macam mau pergi KK. Sebelum kami kena pergi ke PKRC, kami kena pergi satu checkpoint ni dulu, which is dekat IPG. Jadi kami kena pergi IPG dulu untuk daftar, untuk check X-ray apa semua. And then dari IPG tu baru kami tahu di mana kami kena kasih letak PKRC mana satu yang kami kena pergi. Dan kami packing macam yang mau pergi bercuti, bawa bantal, bawa baldi apa semua. Sebab kami tidak tahu macam mana gambaran dia kan. Tidak pernah terfikir pun akan pergi ke sana. So pergi sana, check X-ray apa semua. Masa tu kami dalam 8 orang, so ramai kan. And ada satu momen yang di sana buat saya rasa macam sedih sangat. Masa tu kami semua yang 8 orang ni kena pergi PKRC. Tapi adik saya tidak boleh tinggal di PKRC sebab dia perlukan pemantauan dari orang pakar, which is doktor. Jadi masa tu cuma ada satu orang saja yang boleh jaga dia. And doktor cakap ibu dia sahaja yang boleh jaga dia. Tapi si Dini ni berat sebab dia besar sudah kan, 15 tahun. Ni mamak saya tidak larat angkat sebab yalah besar, tinggi, berat kan. Jadi hanya bapak saya saja yang mampu jaga dia sebab bapak saya lelaki kan. Terus bapak saya yang kena pergi. Tapi kami ingat hospital yang khas untuk pesakit COVID berasing bah. Maksud dia untuk lelaki lain, untuk perempuan lain. Kami macam berbelah bahagilah sebab mana kami tahu yang pesakit COVID ni boleh bercampur, orang bilang. Tidak kisah kau lelaki atau perempuan. So jadi bapak saya lah pergi. So masa tu saya rasa macam sedih bila saya nampak adik saya kena ambil ambulan. Saya dalam otak saya tu macam-macam terfikir benda-benda yang bukan-bukan. Masa mau baba itu saya macam saya tidak boleh ingat, saya mau menangis. So kalau saya jumpa tu gambar balik saya akan letak. Saya rasa itu adalah satu kenangan yang akan saya ingat sampai bila-bila. Kenangan yang tidak dilupakan lah, tapi bukan satu kenangan yang manis. Itu bukan kenangan manis. Dalam PKRC tu saya rasa kami di sana dalam 5 hari kali sebab kami sudah lama kena kuarantin di rumah kan sementara tunggu result. Serious talk, saya dalam tu mental breakdown, macam yang kau tidak tahu apa kau mau buat sama life kau. Dalam PKRC tu cuma ada satu tingkap kecil yang di atas tu sebab dia tempat main badminton. Kamu boleh bayangkan tempat main badminton ada tingkap kecil. So di sana saja yang boleh saya tengok malam ke atas siang selain tengok handphone lah. Tapi lain bah kamu rasa macam yang duduk di tempat yang terperap, kamu tidak tahu apa yang berlaku di luar kan. About makanan pula, saya langsung macam tidak rasa apa-apa sebab kau punya deria bau, Allah tumpah pula dah. Kau punya deria bau, deria rasa semua kau tidak dapat kan. Masa tu kau makan je apa yang ada. Kau makan hanya untuk dapatkan energi, untuk kau macam yalah untuk dapatkan energi supaya tidak sakit apa semua kan. And masa saya kena COVID tu, semester saya baru start bah, semester 6. Jadi saya bersyukur sangat-sangat dapat lecturer yang orang bilang prihatin dengan faham. Masa tu saya rasa masa berlalu dengan sangat lambat. Macam yang hari ni hari keberapa sudah macam tu. Serious talk, macam tidak ubat untuk masa tu, tidak ubat. Yang ada ubat apa yang kau boleh minta di sana is contoh kalau kau batuk kan. Contoh kalau kau batuk, contoh kalau kau sel-semak, ini kau boleh minta nurse lah, minta ubat batuk, minta ubat sel-semak begitu. Tapi untuk macam ubat COVID memang tidak lah.
Tapi Alhamdulillah si Dini lagi awal keluar dari kami. Adik saya yang special tu dia lagi awal dapat discharge dari hospital. Kami macam 1 hari lewat. So masa tu saya macam happy lah sebab si Dini dapat keluar. Sedangkan masa tu saya sangat happy sudah, macam yang aku mau cuti sekolah sudah aku rasa begitulah lebih kurang. Lepas tu kami keluar and then just jalankan hari-hari yang biasa lah. Cuma kami lepas keluar tu kami masih kuarantinkan diri lah sebab takut juga kan. Kami kan bekas pesakit COVID. So macam itulah satu kenangan yang saya akan ingat sampai bila-bila and bukan satu kenangan yang manis. Saya rasa masa tu saya punya emosi memang tidak stabil lah. Tapi bila sekarang yang macam saya okey sudah, saya macam sedar lah macam yang itu semua ujian kan. Macam bila kita mau ada satu perubahan dalam diri kita, Allah mesti hantarkan sesuatu ujian untuk uji sama ada kau ni betul kamu berubah sejauh mana iman kau. So apa yang saya mau nasihat is just stay safe, take care. And bila sudah kena COVID tu, maksud dia bila kamu sudah tahu kamu ada kontak rapat ataupun kamu sudah ada simptom-simptom, janganlah kamu susahkan orang lain. Just cepat-cepat kuarantinkan diri and then buat apa yang patut lah. So jangan selfish. Itu je, jangan selfish, okay? And perkara yang sedih last lah sebelum saya end, saya rasa saya terpaksa tinggalkan kucing-kucing saya masa tu and terpaksa keluarkan dorang dari sangkar sebab tidak ada orang mau jaga. And masa tu di PKRC saya punya otak selain fikirkan bila lah kami mau keluar, saya fikirkan juga macam mana khabar kucing saya.